Live na unu kamera Dorothy de tapu Radio Guya Konfo. Ya mensen, goeiedag, goeiemiddag, ala sma pe un de. Odi, odi, odi. Oké. Odi, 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 mensen. Goeiemorgen, goeiemiddag, goedenavond, ala sma pe un de. Un de a lontu, mi e bari odi na nen fu Tata, obia fu obia, gado fu gado, konfo konfo. Tyiman fu tyiman, kaba fu kaba, profe fu profe. Mi blaka watra nenge, mi pikin fu pikin, mi pikin fu gron, mi pikin fu busi, mi pikin fu loktu, mi pikin fu sabana. E bari odi gi iniwan bigi sama san lontu. Lespeki nanga grani nanga sakafasi. Ya mensen. Mi e bari odi gi ala sma pe un de, den konfo fu unu, den un de a san de a Holland, san de a Sranan, abra liba, un alamala mi e bari odi, lespeki nanga grani. Èn mi e feliciteer ala sma san abi a friyari tide, den dei san pasa, mi sabi un podo, podo, podo te. Èn den sma san abi a siki, san de a at'oso, san de a oso, mi e taki un kon esi baka, betre, betre, mindri un lobiwan. Èn den sma san tyari den lobiwan go a sabana, mi e kondoleri un alamala, èn mi e taigi un veel sterkte tu, mensen. Mensen, dit is Radio Guya Konfo. Mi e bari un ala sma tapu Facebook, YouTube, èn tapu Radio Guya Konfo wan bigi kona ini na program A Konfo na wi sani. Mensen, verleden week un ben taki abra a ketikoti. Èn fosi mi ben gwe nanga vakantie, dan un ben taki abra tyiman. Tide mi o abi en abra yorka. Yorka tori, mensen. Mensen, un tapu Facebook, Philips Kees, Orlando, Roy, Philips, again, Saskia, Marengo, Orlando, Ryden Watson, un alamala dape, odi, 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 èn un tapu YouTube, mensen. Un de standby tapu YouTube, mensen. Ala sani de oké, oké, mensen. Odi, odi, un alamala dape, èn mi e taigi un tide a program disi o de wan pikin bijzonder program. Omdat sanede, un sabi taki yorka na wi alamala na yorka. Leki fa yu sabi, sondro a buba, sondro a yorka a buba na noti. Ma sondro a buba a yorka na wan sani, mensen. En daarom un sabi na san dati. Mi no sabi efu un abi vragen fu verleden week. Ma mensen, efu un wani sabi moro sani abra den tori san mi e taki, un kan seni sms of un kan contact mi live tapu mi Facebook page of tapu WhatsApp of tapu mi telefoonnummer. A telefoonnummer mi de, efu un kan si en dape, na bakasei 8562948807. Mensen, odi, odi, un alamala dape tapu Facebook. Odi, grani, lespeki, Gerald Ford, Karel Pengel, Christian Pengel. Un alamala, den wan san mi no kari nen, mi e bari un alamala odi, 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 mensen. Ya, mensen, yorka, kon mi go taki abra yorka tori, mensen. Un sabi taki bakru, toch? Wan bakru e waka nanga wan yorka. Toch, mensen? A yorka dati na, yu no e si en gemakkelijk, want a man dati na moro furu na ini a achtergrond a de. Ma a man de. Ma un sabi, te yu dede, yu yorka e go a sabana. Toch? Yu yorka e go a sabana èn a man e tan dape solanga Nana Tata no gi en a pingi taki pe a mus go of pe a o de, dan a man e tan gewoon na a sabana. Mensen. Ma dan wan tra sani de, yu sabi, yu abi sama san e gi kabra prei, banya prei, susa prei. Ala den prei disi, mensen, a yorka den man e prei. A yorka. Ma dan yu e aksi yusrefi fa, hei, fa disi e sa dati yorka e mopo a sabana e kon. Yu sabi, mensen, san un singi. Sabana weri wete kon, sabana weri wete kon, nanga dede suma. Mensen, mi no sabi singi. Maar mi e probeer. Ya, mensen. En dan wi e aksi yusrefi fa a kan taki wan obiaman kan go, kan sidon pe a de, dan a e seni kari den yorka kon. Mensen, a sani disi na wan gevaarlijk bigi sani, a no wan pikin sani. Omdat sanede, Te yorka e doro, toch mensen, èn a yorka abi so fu makti te a mopo uit a sabana. Te a de na sabana, toch, a no abi makti. Solanga wan sama no go teki en of kari en kon, a no abi makti. Dan te a obiaman go teki en kon, kari en kon, dan a yorka disi e waka doro, èn te a waka doro, sonten sonten a no en wawan e waka kon. Sonten sonten a abi den mati fu en san e waka kon nanga en na pe a mus go. So wi e si son leisi den man e gi soso a prei fa mi taki, dan yu e si den yorka disi e kon, yu e si, te yu e si den yorka disi, son yorka na, te yu si den man disi e gi a banya prei, dan moro furu na yorka san ben, den libisma dati ben de, èn den sma dati wan konfo ben bari na den tapu, dan a sma dati e kon dansi. Na a fasi, kon taki den man prei banya, ma Aisa prei, Aisa singi, dan yu e si dati na a sma dati e waka doro, e kon dansi, a yorka dati e waka doro. Ini a tra sani abra yorka baka, mensen. Te den man e gi kabra tafra, dan a sani disi, a so wan sani e gebeuren. Ma un mus sabi eigenlijk, un mus kon denki eigen wan sani, toch. Te wan sama dede, dan yu e si den famiri e baka a oso, den man meki wan moi tafra dape, wan weti duku na en tapu, dan den man poti wantu sani tapu a tafra dape. Dati na, kande te un no ben sabi, dati mi o kari en a laste nyan fu na yorka den poti dape. A dede sama san dede, na a laste nyan fu en den poti dape. San mi e taigi un dyaso, kande un no ben sabi a sani disi, san yu o prakseri taki, ei, sanede den man e du a sani disi, ma na a laste nyan san yorka dati o nyan mindri libisama, den sma e poti. Sommige sma no sabi, den e du en, omdat den si, maar disi na a sani, na a laste nyan san a yorka dati o nyan, mindri ala den libisama, ala den famiri o nyan, dan a kaba. Daarom te a dei doro, te den man singi en neti, a man te fu en, san den man e du meeste geval san a mus psa nanga disi, a mus beri. A mus beri. Ma mi no sabi san sma sma e du, of san den e du, ma a nyan disi musu beri. Dati na a pisi te wan sama dede, te den abi a dede oso, ala a heri neti, dan dati den e du. Dan te wan sma e go gi wan kabra tafra, dan na precies a sem fasi a di a sani disi e pasa. Maar san e pasa, a no seibi dei. Na wan dei. A no kon taki a no wan heri dei. A sani disi e pasa baka 12 yuru. Baka 12 yuru a sani disi e pasa. Maar san mi o leg un uit, toch? Den handelingen disi, a no gemakkelijk handelingen. Efu yu no sidon a bangi, dan mensen, yu no betre no proberi fu go du wan kabra tafra. Omdat zij de wantu handelingen mus psa bifo, want bifo ala sani e go, want a kabra. Want, un kan kon even baka. Want differentri de tussen wan sma san te den abi dede oso, nanga te wan kabra tafra sidon. Na dede oso, a yorka no e waka kon lalalala e bari tapu wan sma. Ma ini a kabra tafra, a yorka, a kabra, kon taki a yorka na a kabra, want na wan kabra tafra, daarom den taki kabra, yu e kari wan kabra kon na wan yorka. Dan a yorka now o bari tapu a sma, pe a yorka hanka. Ma te a yorka kon, dan bigi sama fu a sma san a kabra e bari na en tapu, a yorka e bari na en tapu, mus de aanwezig, mus de bij. Omdat zij de, mensen, mi o taigi wan sani. Te a kabra kon, Dan obiaman mus aksi na kabra yorka disi taki: Hei, suma na yu? Want yu mus aksi suma doro. Want a kan dati a wan tra sani doro, ma a no a yorka fu pasa bana kon. Dan a yorka dati mus taki fa a nen. Te a taki a nen fu en, dan yu leki obiaman e aksi a famiri taki: Hei, un sabi sowan sma de ini a famiri fu yu? Ben de ini a famiri fu yu? Te den taki no, of te den taki ya. Efu den taki no, dati betekent yu e luku a sani san bari kon taki yu e lei. No plei. Wan mensen, mi o taigi yu, yu kan taki puur openlijk nanga konfo. Yu no frede. Yu e taigi en no, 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 a no san a de. Dati a no en nen. Dan a o taki baka, a o kari wan nen. Dan efu a san de, efu den sma sabi a nen, of son leisi a e kari a nen direct, suma na en. Dan a e bevestig, den bigisma e bevestig taki oké, na sowan sma, sowan sma, sowan sma ben de, ala so sani. Èn daarbij tu, yu kan aksi a yorka dati ala sani san yu wani aksi, leki te yu go sidon fesi wan obiaman, yu kan aksi a yorka disi ala sani san yu wani. Want a yorka disi toch, na wan yorka san ben de bifo bifo, èn san sabi a famiri, èn san sabi ala sani fu a famiri. Meeste geval, te a kabra disi, te a yorka disi mopo a sabana kon, dan sonten, sonten yu kan teki a yorka disi go sidon, èn aksi sani fu a famiri. Dan a yorka disi kan trowe ala sani gi, taki ala sani gi. Èn so. Baka a pisi dati, te a yorka dati doro kon, dan a yorka, te a yorka si ala sani de bun, bla, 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 wantu sani de, dan a yorka disi e gwe. Maar son leisi a yorka disi e waka nanga tra sama. Dan sonten, sonten a de so a yorka disi no man gwe. Daarom yu leki obiaman, obia-uma mus de tranga tapu yu futu fu meki a yorka disi gwe baka èn gwe nanga ala den tra sani. Dati na a pisi fu a kabra, den yorka. Dan wi e go baka te wan sama, dan mi o gi wan tra pisi baka fu yorka. Te wan sama go a sabana go teki yorka, toch, fu go du een en ander. Yu kan go teki yorka fu kiri sama, yu kan go teki yorka fu meki rechter zet je vrij, yu kan go teki yorka fu dangra den douane, yu kan teki yorka fu du iniwan sani. Dati na yu zaak efu yu wani du dati, mensen. Mi no taki un go du, ma dati na yu wani. Yu sabi a gevolgen fu en. Voilà, mensen. Dati na yu. Maar den wan san e go teki den yorka dati, un sabi wan sani, na yorka dati no e gwe. A yorka dati te a du en wroko, a no kon direct na yu, want a breiti a kon a dorosei, o bigin waka waka e sani, te a weri waka waka. Toch, o go suku sani, ma a no man feni noti bika, één, a yorka dati fergiti ala sani di a ben de tapu wan libisama, a no sabi noti a pisi dati, a no sabi neks. Te a kon now, te a waka waka dan a kon, dan a kon na den yu baka, dan a kon aksi taki: Fa wi o du san wi o du, san yu wani mi du? Dan a bigin feri, dan te yu no wani luku, dan problema kon. Son leisi yu abi sma, den go a sabana, den go teki yorka gi sma, èn son leisi te den du dati, den sma srefi san go go na sabana, den no sabi san pasa. Èn meeste geval san e psa tu, altijd den sma san go teki na yorka, a obiaman san go teki gi den sma, altijd den o gi wan sani. Winsi a wan pikin sani den o gi taki luku dyaso. Omdati na yorka mus abi wan posu. A kan de wan sakanisa, a kan de wan trui, a kan de iniwan sani, wan weti krosi, iniwan sani a kan de. Dan a taki teki dyaso. A kan de wan, fa den kari en, wan wakatiki. Tapu iniwan san yu kan poti den tapu. Den sani disi, yu kan kari en leki wan sweri tu, bika yu e go meki mofo nanga yorka disi. Ma san un mu sabi taki, iniwan ten wan obiaman taigi yu go a sabana, a metre yu taki no. A no trobi sortu wroko, a betre yu taigi en no, yu no wani go. Kon un kan verwijder a sani dati. Ma efu a de so taki sama seni wan yorka kon gi yu, nanga wan bakru, a den tu e waka, dan kande sonten sonten yu abi go a sabana. Ma sonten sonten yu nafu, bika sanede yu nafu, na obiaman, nanga den sabi fu en, nanga den bakaman fu en, den kan nyan a yorka, den kan grabu a yorka, èn densrefi tyari a yorka go a sabana. Un ferstan? Yu abi na dyaini, yu abi na pofe yorka, na den tu man dati. Na den man dati. Moro furu na a pofe. Te wan yorka tori de, mensen, dan meeste geval, efu wan sma taigi yu taki yu abi wan yorka, dan a man taki o puru en tapu, dan yu no si a fa den kari en, a pofe yorka doro. Mensen, a man no puru yorka na yu tapu yusrefi, mensen. Raoul Vien kon na ini a program Kobra na wi sani. Nella Kanta, odi, odi, un alamala san de tapu YouTube. Odi, odi, mi e bari un alamala lespeki nanga grani. Èn un tapu YouTube, mi e bari un odi èn radio tapu gwe konfo. Ya mensen, te wan obiaman taigi yu, ofu obiaman taigi yu taki o puru wan yorka na yu tapu, dan a man taki o wasi gewoon fu puru a yorka. Mensen, na popagas a man du gi yu, na a man heeft je geld genomen. Want wan yorka, yu no e wasi yorka puru. Yu e teki en tyari en go poti pe a mopo. Yu sabi toch, yu no e wasi en. Na konfo yu e wasi poti en na fa. Ma te wan sama seni wan yorka gi yu, mensen, yu, leki obiaman, leki obia-uma, yu abi fu teki a man disi go teki poti en pe a de. Omdat sanede, yu no kan wasi wan yorka gewoon. Yu no kan wasi wan yorka taki yu o wasi wan yorka san wan sma seni kon gi yu taki ei, mi o wasi yu. Nee mensen, mensen, watra no e konfo srefsrefi. Son konfo, son obia, e don, dan e teki a yorka. So gevaarlijk, mensen. E teki a siki kon poti so, e teki a siki, bika a wan siki. A wan siki, mensen. Dan e teki a yorka, dan e du san a mu du nanga en. Of dan e si a dyaini kon, dan a dyaini kon nyan en puru, brup. Mensen, mensen, disi na obia sani, disi a yorka sani. Te yorka de a wan libisma, san wan libisma go teki, mensen. Wan libisma seni wan yorka gi yu, toch? Mi no hoop noiti dati sa. Ma te wan sma du so wan ogri nanga yu, dan te yu doro na wan kankan obiaman, dan yu o si den handelingen disi a e plegen, omdat sanede na so a e go. Mensen. Ma son den yorka disi, mensen, son leisi den no de anga bigi bigi trobi trobi fu tyari gwe. Tenzij yu swaki of wat, of yu no man si en, dan yu o abi a tori disi. Ma meeste geval, den man disi na te a profeet doro, dan no wan sma no abi nee te zeggen of ja te zeggen, a man disi e kon e du san a mu du. A man disi no e kon, mensen, a profeet yorka disi no e kon e taki taki. Te a man kon, a man taki mi doro. Te a man si a man teki a man, a man teki a man grabu en. En den handelingen disi ga je ook zien, yu o si en libilibi, yu o si en. Sonten sonten yu e si son leisi a man e feti anga yorka. A e feti anga en. Go a gron anga en, grabu en. Want son leisi a wan lon, toch? Ma dan a man e wani feti, dan yu si. Son leisi yu e si a obiaman e feti anga yorka, ma dan yu e si kande famiri of tra sma dan lontu, dan yu si obia e bari kon, kon yepi. Yu sabi toch, mensen. A disi a den yorka san den sama seni kon, èn disi na a profeet wroko fu en. A profeet lobi den sani disi, omdat sanede na a sani disi a man de fu, a man de fu a wroko disi. Den abi tra yorka tu, mensen. Toch? Disi na den yorka san a sma go teki èn seni gi sma. Yu abi tra yorka. Yu abi son yorka, mensen, de tapu dan. Den sma kande go teki den yorka disi, èn den no e luku den yorka disi, dan den de tapu dan, dan son leisi yu e waka, dan plotseling yu e si wan weti krosi a yu fesi. Of sonten a yorka disi e waka go du en wroko, dan yu de tapu a dan, dan son leisi yu kan kisi problem. Dan yu abi tra yorka san de a pranasi, den e kari den waktiman. Den e kari den waktiman, omdat zij de na den sma disi na a pranasi poti den man disi leki waktiman. Èn moro furu den man disi na profe. Den man disi a profe yorka. A den waktiman. Yu abi den na ini wan pranasi, abi den leki fa yu abi bakru ini ini pranasi. Dan yu abi den sani disi. Èn mi o taigi wan sani, te sama e taki abra famiri yorka, famiri profe, a no mus de taki, kon un taki yu abi yu m'ma, yu p'pa, toch. Dan a no de taki yu m'ma, yu p'pa abi wan bere bakru. Nee, a sani dati no de. A no de taki yu m'ma nanga yu p'pa den meki pikin, dan a famiri dati yu wan abi wan bere yorka. A sani dati no de. Yu sabi den sma e meki a verschil tussen bere yorka nanga bere bakru. Omdat san den meki kari ala sani bere, bere. Yu abi a bere konfo, yu abi a bere apuku, yu abi a bere aisa, yu abi a bere, nee so. A sani dati na gewoon wan manipulatie. Toch? Is een grote manipulatie, meki yu denki taki je bent groot. Ma winsi yu bigi, maar sanede den meki nanga sani disi bere konfo, bere disi, bere disi. Nee so. No meki den sma law yu. Oké. Te den man e taki pranasi yorka, anga pranasi bakru, anga pranasi konfo, of pranasi obia, dat betekent gewoon taki na konfo dati, en posu de leti ini a pranasi, mindri a pranasi, ma no taki dati a bere, a konfo dati na wan grontapu sani. Ini wan konfo, ini wan yorka, ini wan profe, toch mensen, den alamala abi den eigi sabi. A no trobi efu yu de, efu a obia fu yu, of a konfo fu yu, of a yorka fu yu, of a bakru fu yu, en posu de leti mindri, te mi e taki mindri a pasi pranasi, betekent taki te yu waka go ini a pranasi, yu kan si luku neks, yu kan luku neks, kande wan posu de ape, dan kande a konfo dati fu a pranasi, a konfo dati e bari tapu yu. Ma a no betekent dati yu bigi, yu gevaarlijk. Want dati na sani san son sma e denki, èn san obiaman e wani poti gi sama. Mensen, a no de so. A no de so srefsrefi, omdat zij de konfo na konfo, yorka na yorka, bakru na bakru. Te wi e taki pranasi yorka, pranasi bakru, dat betekent taki a yorka dati, a posu fu en de leti ini a pranasi. Ma den tra yorka, den posu pe den de, a de a sabana. Na profe yorka, sonten sonten a posu fu en kan de leti ini a pranasi. Ma sonten sonten a posu fu en kan de ini wan pranasi, ini wan pranasi of ini wan berpe, pe no wan sma no sabi. Te mi e taki a sani dati, omdat mi sabi wan sani fu mi, dati mi no kan taki, a no taki taki na a profe yorka dati san yu abi, en posu de ini na pranasi. A kan de so tu, ma meestal a no de so. Meestal a de a wan berpe, ini wan berpe, meestal fu den man dati de a berpe. Te mi e taki posu, dat betekent a man abi en tapu en. Maar te a e bari tapu wan libisama, a yorka e bari tapu wan libisama, Dati betekent a man libi a posu fu en kon teki yu leki en posu no, yu na en posu. Pe yu de a dape de eenmaal 24 uur a man de nanga yu. Daarom mensen, te yu yere about pranasi yorka, toch? Na wan yorka san en posu de leti ini a pranasi pe yu kan waka go leisi en, dape a posu fu en de. Iniwan pranasi abi wan. Efu yu no sabi, yu no sabi. Ma efu yu sabi, yu sabi. Mensen. Dati na wan fu den sani san mi wani taigi unu tu abra den pranasi, a pranasi yorka. Yu aksi yusrefi, ma ya fa fu den tra, den wan san de ini a berpe. Mensen, den wan san de ini a berpe. Den de ini a berpe. Ma te wi e taki yorka, na a profe yorka, na yorka dati e bari tapu wan sama. Na te yu go ini a pranasi, te yu mus du wan sani, yu abi go teri a yorka dati. A leki fa yu e go na den posu, go teri den tra konfo, te yu e go poti tangi a den, a so yu abi teri na yorka dati. Yu mag go a sabana ini a pranasi, go bari odi, èn teri na a fasi fa den bari teri na den man na a sabana. Ma yu no abi afu afu go bari leki libisama, yu wani bari odi gi den sama san ben de na fesi, dan yu e go ini a pranasi, yu e go ini a sabana, dan yu e go bari. Ma te yu o go du wan wroko ini a pranasi fu, te mi e taki pranasi, yu na fu a pranasi dati, dan yu e teri taki teri, taki tangi fu dape tu. Na yorka dati. Dati na den yorka dati, mensen. Ma yu abi yorka tu, san sma go teki tu, san den meki leki waktiman na den presi. Son sma prakseri a bakru, moro furu den man e poti waktiman, nee, den man e poti yorka. Den man e poti yorka, omdat zij de, na yorka, no e kon nanga law, no e lobi plei, en e kon du san a mus du. Daarom son leisi yu e si sma abi presi, no wan leisi ini den leisi yu no yere taki wan man broko dape. Omdat zij de, na yorka, na a wakti, we kan, kon taki a na yorka. A waktiman, a yorka, want den taki en leki fa a de. Zodra yu wani go dape, a man o sori ensrefi. Èn a man sori ensrefi, yu no o tan, yu o lon. Mensen, den man dati na den gevaarlijk waktiman. Na bakru o kon o plei nanga yu. Ma yorka no e plei nanga yu. A yorka o sori direct, ei, efu yu abra kon dya, abra strepi disi, mi o broko yu neki. Daarom te wan sama seni wan yorka kon gi yu, fu gi mankeri, te a kon, a no kon plei, a o kon kiri direct. Ma a verschil de, a bakru, te a kon, a o kon plei tyusu nanga yu, fosi a kiri yu. Ma yorka no e plei, a yorka e drai yu neki direct. Direct, kruk, kruk. Mensen, mi meki spotu a sani dati, mi e lafu, ma no wan sani fu lafu, ma na san e pasa. Dan sonten, sonten yu si wan sama, plotseling, gewoon sa dede, brup. Dan yu yere sma plei en. A wan yorka den seni gi en. Efu a de so, a wan yorka den seni kon. Den no seni wan bakru. A wan yorka. Mensen, no meki sma taigi yu taki konfo, yu kan teki wan konfo fu seni en fu go du wan ogri. Toch? Dan waka kon. Nee. Na den yorka nanga den bakru den kan seni. Ma sonten, sonten den man e taki, sonten, sonten man e taki man de abi lo, man de a tapu. Daarom un de fu ala voorzichtig nanga den sani dati, mensen. Te yu denki taki yu o seni wan sani gi wan tra sma, den sani dati no mus de ini ede. Awinsi fa yu ati bron, winsi a sani, no go prakseri go teki yorka fu seni gi sama. Bari heri gi a nana tata, nana tata, yu sa teki frantwortu. Dati wan yu man poti, no mus du neks. Èn un sabi tu, te wan yorka de na wan presi, toch? Wan bakru tu. Ma meestal a yorka, te wan sma seni wan yorka gi yu, dan yu o si a yorka a lontu, ma yu no o si en langa. Ma na a fasi fa den man gi a yorka opdracht san a mus kon du. Efu a kon fu kiri yu, o kiri yu, ma efu a no kon fu kiri yu, fu soso gi yu meki skreki, of soso du wan sani nanga yu, fu meki yu kon swaki, of teki wan sani fi yu, meki yu kon lasi wan sani, dan a yorka disi yu o si en ini a oso fi yu. So yu sidon, yu si wan skadu, fiu. Yu si wan sani psa yu fesi, fiu. Mensen, a no trobi neti of dei. A man dati, den man e taki, yorka nanga bakru e waka neti. Nee mensen, yorka nanga bakru, ini wan yuru, minuut, seconde, den man e waka. Den e sma sten sma seconde. Den no abi yuru, den no abi dei. Wan so fa yu kan si yu sidon na fesi a fensre. Kon yu si yu e firi wan sani da yu baka yu ede e luku. Te yu drai, yu si wan sani verdwijn, vloep. A yorka. Bakru. Yu o yere sani e naki na oso fi yu, blap, blap, blap. Dati a man o meki yu sabi a de. A yorka e meki yu si en tu, e meki yu si en gewoon. Sonten a bakru kan meki a sani dati satu, ma a yorka moro furu a o meki yu si en. O meki yu si en fu taigi yu taki a, meki yu sabi dati a de ini yu oso. Yu o si schaduw. A man dati no meki sani fadon ini yu oso. Nee, yu o si a man gewoon. Yu o si wan flash, wan visioen. Fup. Sma kai san e kon a oso na yu oso. Efu dati, efu konfo de moi na moti na de. Da kande konfo bari den koko. Te den doro a mofo doro so bam. Den bari huu. Of sonten te yu a famiri ini a, te yu a sma ini a famiri san abi konfo. Da sonten te a farawe da wan apuku barka de e waka miti yu. Taki hei, san de dyaso? Ogri de dyaso. Ma efu a wan yorka, a no fu wan fasi, mensen. Dan na apuku dati, na kromanti dati, kande a taki bau, wan fu go, yu mu opo, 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 opo. Yu mu opo yu tan oso bika yorka de dya. Un no man puru en. Yu abi fu go kari wan sama san de kankan, san abi na konfo, a profeet yorka, kon poti en direct so, fu puru en. Yu no mus go teki wan sma san o taigi yu mi o kon wasi, mi o kon smoki oso. Nee mensen, a mus kon puru en. Dati na a pisi fu te wan sma seni en kon gi en, fa yu kan si taki a yorka de nanga yu. Oké mensen. Mensen, wan tra sani baka san mi o gi unu tu. Abra yorka. Sonten sama go dede, famiri sma, famiri go dede, bla, bla, bla. Un go beri, dan wan sma ini a famiri e si taki, ei, mi si, kon taki a mma go dede, of a granmma go dede. A kon taki, den e dren taki, mi granmma kon na mi. Mi dede granmma kon na mi. Mensen, te yu si yu dede granmma kon na yu, toch? A no yu dede granmma kon na yu. A wan konfo fu yusrefi kon sori yu èn meki yu sabi taki a sani san e pasa, san e sori yu, na wan gevaarlijk èn wan gevaarlijk ernstig dringend sani san yu abi fu opo esi-esi fu go du. Ma no taki na yu dede granmama kon na yu. Bika dede Te yu dede, yu dede, yu tan dede. Te a yorka go a sabana, go a sabana. Solanga no wan sma no kari en, a no e waka ensrefi waka kon na yu. Ensrefi no e waka kon na yu. Nee, mensen. Yu kan abi taki wan konfo, wan kon poti wan bakru tu, kan waka kon, e prei leki yu mma, yu granpa, yu tante, san go a sabana kba, kon prei fu dati. Den sani dati na bere, na sani san libisama go teki tyari kon ini a famiri. Èn dan a e suku fu law yu leki libisama. Un ferstan? A kan kon sori leki en wan yorka. Un ferstan? Dan yu o prakseri, ei, mi granmama, mi granpapa, mi disi dati tyari kon. Mensen, Yu mu wash out anga den sani dati. Te yu si dede sama, te yu si yorka fu yu granmama, yu granpapa, yu tante, yu sisa, suma dati kon sori yu wan sani. Sonten son yu mus teki en na ai, sonten son poti en na wan sei, efu yu no sabi aksi wan bigi sama san sabi. Train. Sabi den sani disi, te san a sma tyari yu go si sani, fu meki yu a sma dati lusu a sani dati. Mensen. Mensen, omdat zij de, yorka na wan yeye, na wan yeye san Nana Tata poti tapu a grontapu. Èn a man dati yorka na wan fu den, wan gevaarlijk sortu yeye, te a lusu mopo a ini sabana waka kon, a man dati gevaarlijk. Omdat zij de a gevaarlijk, omdat te a man e kmopo a sabana kon, omdat, yere mi o gi unu wan tori. Te wan sma dede e go a sabana, te a doro na sabana, a no kan kon a dorosei sondro Nana Tata poti en seni en kon of sondro wan libisama tyari en kon. Èn te son leisi yu abi yorka san e go a sabana, san no wani gwe srefsrefi. Dan sonten yu e si te sma e go a sabana, den tyari a dede, a dede no wani gwe na ini a olo. Dan te sowan sma, te sowan klowstak go teki na yorka dati, toch? Of kon taki a dede san a sma ati, toch? Te wan sma go teki sowan yorka, te a yorka dati e waka kon. A man e kon nanga bun ogri, bun ati. Den o aksi srefi taki fa a man kisi a makti dati. Mensen, san wi no man si, un no man yere, un no man taki. Bepaalde sani ini a geestelijke wereld de gevaarlijk bigi. Dan son libisama no wani meki wi leki san wi e bribi ini a geestelijke wereld go dape. Omdat er zijn zoveel machtigen. Yu abi makti, makti. Dati yu kan seki na grontapu. Te mi e taki seki na grontapu, taki yu a konfo san kan du furu, toch? Kan du furu, furu, furu. Ma dan yu o go tapu wan bepaalde level, pe sonten yu leki libisama, yu no man libi nanga sama. Yu abi go de yu wan. Omdati a makti san yu o proberi of yu o kon abi, o de boven yu ferstan, èn o de taki yu abi furu sani san yu no kan du. Mensen, wan yorka kan tyentyi ensrefi ini wan lo sani. Te mi e taki wan lo sani, wan lo leki ala sortu meti, ala sani a kan tyentyi ensrefi. Mensen, a makti disi san wan yorka kan kon teki, a bigi. Daarom mi e taigi u altijd taki luku, efu noti no e de nanga yu, no go suku noti, no meki sama taigi yu noti fu du. Tan fa yu de, bika efu yu skin no e trobi yu, efu yu no abi no wan problema nanga konfo, nanga geestelijke wereld, tan soleki fa yu de. No go suku fu embrace wan sani san a no fu yu tu. Te mi e taki embrace, no go suku wan sani fu teki, omdati disi abi, dati abi, dati abi, yu mus abi tu, mensen. No du en, no du en, mensen. Yu no mus du en srefisrefi. Tan gewoon fa yu de. Solanga yu abi wan sani yu e bribi ini yusrefi, ini yu yorka, bika yu a yorka. Solanga yu kan bribi, yu e bribi ini yu yorka, mensen, yu no musu go feti fu du wan sani san yu no sabi. No meki sama srowe watra yu tapu sondro taki yu no sabi san a sma e trowe watra. Èn sondro taki yu kisi wan sani of yu skin e trobi yu, dan yu go trowe watra. Dan sma trowe watra yu tapu. Omdat zij de Wan libisma kan teki wan yorka abra kon na yu. Luku, na leki yu a sma san abi wan lo problema nanga skowtu, nanga lanti, kon mi poti en so, nanga lanti, toch? Dan yu now e go na wan obiaman. Dan obiaman now e taki a bun, no span. Te yu go, ala sani san yu taki o pasa. Ma yu mus du so, du so, du so, du so. A wan obiaman srefi o taigi taki yere no, span. Mi no e du ogri ala, soso bun mi e du ala. Mi no e du nanga ogri ogri sani. Dati fu law yu. Ma a man o taigi taki du so, du so, du so, yu mus du so, du so, du so, du so. Dan te yu go now, dan te yu mus ben, yu mus ben fasi of yu mus ben du so, so, so wan sani, yu mus ben lasi of wat dan ook. Dan yu si ala sani te yu doro, den man taki a case dismiss, a sani no e go doro, ala sani, yu kan go a oso, ala sani kba. Dan yu now, yu mus sabi taki san a sani pasa dape a no gewoon. Èn yu sabi srefi a no gewoon. Wan makti. Mensen, iniwan sani san e pasa, san no de, san de onmogelijk. San e altijd macht. Wan libisama no abi makti. Kon poti en so. Wan libisama no abi makti. Libisma e prakseri a abi makti, nee. Iniwan sani san wan libisama e du. Want yu abi wan macht, dati na yu yorka srefi. Ma a no abi makti fu du sani san yu no mag kisi fu Nana Tata. Ma te yu si wan libisama abi wan sani san a no mus abi. Èn a no kan abi en gewoon tide yu si a man e rei wan bromfiets. Ma baka wan wiki yu e si a man e rei wan Mercedes Benz. Baka tra wiki yu e si a man tu wenkri. Baka dri wiki yu e si a man. Altijd yu abi wan tussen macht. Yu mus go denki gewoon fa a kon na disi, fa a kon dati. Meeste geval, bakru, yorka. Bakru, yorka. Ma dan yu mus luku a trend fu a sani disi toch. Baka omeni yari, baka a luku na a enigste generatie. Ala sani e go, den man omeni miliyun, omeni sani. Dan kande baka vijfde generatie, dan ala sani fadon broko. Yu aksi sabi fa. Den no man no wani luku a yorka moro. A vijfde generatie taki yongu, ei no. Mi no go du a sani dati yongu. Of kande a eerste generatie, tweede generatie, a derde generatie, no taigi a vijfde generatie noti. Dan bam, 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 a yorka e kon suku en sani. A yorka e kon suku en nyanyan. A yorka e suku taki a poi sowan sani, sowan sani. Want luku, mi o taigi wan sani, te yu go teki yorka. O mensen. Te yu go teki yorka, dan yorka e aksi furu. Yu srefi o skreki. Son leisi a kiri, son leisi a du sortu bun ogri du. Bun ogri du. Son leisi sma e de prakseri taki, ah, bakru e kon, e aksi disi, e aksi disi dati. Ma so yorka e aksi wan, yorka o aksi onmogelijke sani, onmogelijke sani, sani. Yu srefi leki libisma, yu no wani du en, maar den sma du en, omdat den sma no ben denki a pisi dati. Den ben denki nomo wan, den ben abi wan sani ini den ede, ik moet hebben. Mi wani doro dati, mi wani doro sotu. Mi wani doro wan king of wan queen. Of mi wani a man dati. A no trobi wan san, mi wani a man, mi wani a uma. Te wan libisma poti wan sani ini en ede son leisi, a moeilijk fu puru. Dan mi e kari en wan je eigen manipulatie. Je manipuleert yusrefi. Èn te yu manipuleer yusrefi, èn program en ini ede. Mensen. Yu o taigi yusrefi taki na wan libi, na wan yeye tyari a sani kon poti ini mi ede. Mi no man puru en. Ma sonten, sonten, na yu poti a yorka fu yu fu denki so. Na yorka program yu zodanig dati yu no man sabi. Toch? Dan te yu du dati, toch mensen? Dan yu mu sabi taki a sani dati yu no man puru. Na yorka dati. Mensen, mi o taigi wan sani toch, un sabi bun. Wan yorka, na yu na wan yorka. Èn yu mu sabi, iniwan sani san yu wani du, yu e du. Na te san yu no man du wan sani, dan yu e bigin kisi atibron, yu e bigin frustreer. Te yu no abi a bigi wilkracht èn a bigi pusu. Èn efu yu libi en, dan yu abi wan probleem. Daarom son leisi a de so tu taki, te wan libisma ben de wili ogri ini en ten, dan a ben de a libi. Èn meeste geval, Den sma san e go a sabana go teki den sma, go teki yorka. A den sortu sortu presi den waka go, den sabi taki so den mus go du. Luku, mi o taigi wan sani. Te wan, a no obiaman, te wan man san e go teki, mi no e kari den man obiaman, omdat san ede, wan obiaman san Nana Tata seni kon, no e go a sabana fu go teki wan yorka gi wan tra sma fu du wan ogri. Winsi fa yu e kari yusrefi obiaman, yu a no wan obiaman. Omdat san ede, yu abi, yu sabi a bun èn yu sabi a ogri. Den man san e go teki, mi e kari den man dati. Te, fosi a man go teki a yorka gi yu na sabana, a man e go a fesi, kande wantu dei dri a fesi, go luku, go suku wan yorka san a kan teki. San a sabi taki ei, o go fosi, en wan. Kande grebi, bup, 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 bup. Du en tori, du en tori. Toch? Dan te a ten doro taki yu nanga en mus go, a sabi precies pe a mus go. Yu denki a man e go a srefi ten nanga yu sama go du, go teki na yorka? Nee. A man e go precies wan dei of tu dei na fesi, go suku a yorka san go teki, want a man go kon taki nanga yorka. Taki ei, mi o kon teki wan kon du sowan wroko, sowan wroko. Wan son yorka no e go. Son yorka no e wani go, no e wani go, no e go. A no trobi omeni pranasi den yorka sa e go na den ogri go. Den sama san ben de, den yorka san ben de tapu, sama san ben de kaba, san ben abi soso ogri sani. Yu e yere sma e taki den man e go teki beibi yorka. A tru, beibi yorka de. Ma sanede den man e du a beibi yorka tori? Yu o aksi yusrefi fa. A yorka no e taki. Ma san no tru, iniwan yorka e taki. Bika a yorka dati ben de kaba, a yorka e taki. Ma na prei a yorka e prei taki, a no wani taki. Ma a yorka e taki. Want yu san puru a yorka dati, yu e puru en kownu. Leki yu leki obiaman e puru a yorka dati kownu. San yu no kan de, yu no kon feni sabi suma seni en kon. Ma zodra a yorka de, winsi san e kon a doro, yu e teki en grabu tyari gwe gewoon, yu no e taki nanga en, tyari en gwe. Fa yu denki a man e go teki a yorka na a beibi, yu denki a man e go gewoon e grabu a yorka? No, a man e taki nanga a yorka. Da a yorka e piki, da a man e tyari a yorka gwe. Winsi na mi, e kiri, what the hell e du. Ma a man e tyari a yorka dati kmopo dape, fa a e tyari en go, en wawan sabi, mi ná sabi. Ma den tu e kruderi. A mofo san den go meki, bika yu o taigi a yorka. Den man e taki, pikinnengre no e ferstan, beibi no e ferstan, beibi e ferstan ala sani san yu e taki nanga en. Ma pikin san no man piki ini en fasi, dan yu o yere nanga en. Ma a e ferstan ala sani, a yorka e ferstan ala sani, èn a piki yu, èn yu abi san abi yesi, bun yesi, yu man sabi san a yorka e taki. Want wan yorka kan kon bari tapu wan sma, dan a kon taki. Yu leki san, wan obiaman, te a yorka dati doro yu e ferstan san a e taki. Un ferstan? Èn no wan yorka no de san a no man taki. A e taki, a no trobi a e taki na en noso. Yu e ferstan. A obiaman e ferstan. A obiaman no kan kon taigi taki a no, a wan beibi yorka, mi no man ferstan san a e taki. No, a no de so. Pardon mensen. A no de so srefisrefi. Daarom mensen, un mus sabi taki wan yorka na wan gevaarlijk, gevaarlijk ogri yeye te a mopo a sabana kon, te wan sama go teki en, te a mopo a sabana kon na en kabra tafra. A man no e meki spotu. Yu mu sabi taki te wan sma taigi yu o taki o gi wan kabra tafra, èn yu mus aksi a sma san ede. Wan libisma no kan kon taigi suma o gi wan kabra tafra. Of yu mus kon sabi san psa, yu go kari a dede sama fu yu, kon sabi san psa ini a famiri. Solanga a wroko no stotu, Den handelingen disi no e pasa. Èn mi ben taigi unu na fesi ini wan tori, wan yorka tori, mi ben taigi unu taki, yu e yere sma taki, un wasi prati na dede. Mensen, a sani dati, a wan sani san te nanga dei tide, mi no man kisi kon na mi ede, sanede den man e taki fu du a wroko dati. Omdat sanede, Sensi nanga ala den sma san go beri sama, ma noiti den wasi prati, leki mi. Mi papa dede, mi no wasi prati. Tenzij efu wan sani san yu p'pa ben du ogri, kon mi poti en so, èn dan a libi sani na baka, Èn dan yu yorka fu en, toch, no go a sabana. San hori en, dan yu abi wan probleem. Maar efu a sma dede gewoon sondro noti, no wan srefi wasi prati mus de. Kande yu no dede, yu no man tyari yu p'pa go a sabana. Of yu man tyari yu m'ma of suma go a sabana. Yu kan prati gewoon nanga sma sondro yu de aanwezig, sondro wasi wan watra. Efu yu teki yu krabasi, yu go a dorosei of pe yu de, yu kari a sma dri nen taki: Bo, mi no de, fu tyari yu go a sabana, ba, lespeki a, luku mi o dringi wan tyisi watra, of luku mi o dringi wan biri, of luku mi o smoko wan sigara nanga yu tide, na a laste dei san mi nanga yu e nyan, e dringi, of wat yu du, wat san yu e du, wi e prati tide. A dape yu e teki afscheid. Yu kaba. A no trobi pe yu de, yu kan de te na Europa, te na Japan, te na China, pe yu wani de. Yu no man doro pe a sma e beri. Mensen, no firi sari, no krei, no sari. Mi na kabra yaw. Ei, kon pe te yu kari en, toch? Yu mus du a sani disi fosi a go a sabana. Fosi a go a sabana, yu kan kari na yorka, bika yorka no go a sabana ete. Ma yu mus du a prati disi na pe yu de, yu no abi fu go dape, mensen. Yu kan kari na yorka, kari en nen dri leisi, a sma en nen dri leisi, yu e teki san yu wani teki, wan biri, wan sigara, wan sofu, wan watra, wan sigaret. Kari en nen dri leisi, taki: Yee baw, luku tide na a dei san mi nanga yu o prati. Mi no kan tyari yu go a sabana. Ma u kan smoko wan sigara, u kan nyan wan nyan, u kan du so, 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 so. Dan yu e smoko of yu e nyan of san yu du, dan te yu kaba, dan yu e taigi en taki: O, mi e bari odi, mi e bari odi, mi e taki odi. Tide wi e prati. Tide mi nanga yu, a no wan moro. Mi e seni so go a sabana. Mi e bari odi. Te yu kaba. Dati na a prati fu yu nanga wan libisama san e go a sabana. Fosi a doro a sabana yu du dati. Ma no wani taki te yu no de, dan wan bonuman taki, ya, yu kon, yu no go tyari a sma go a berpe, yu no go disi dati, yu no go na en, yu go wasi, yu go. Nonsens, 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 nonsens. Nonsens. Mensen, no meki sma law yu, no. No leki den man taigi un sani. Un no sorgu den bonuman. Mensen, wi no mag taki den sani dati, ma wi e taki den. Omdat zij de, mi no e kosi no wan bonuman, mensen. Mensen, san mi e taigi un, un mus sabi taki den sani disi zijn dingen san unsrefi kan du. Un kan du den sani disi. Un, ala mi e taki altijd, un no mus lon go na obiaman kampu te a no de a fanowdu. Wan sonten, sonten, na yu mofo e lusu yu, na yu mofo e tai yu. Solanga yu no tan tiri, yu mu opo yu mofo, bika sonten, sonten, yu abi sama san de a lontu. Yu abi den konfo fu pranasi, yu abi den konfo fu yu mama, fu yu papa. Den wan san de a posu, un denki taki te den de a posu, den no e tan a posu altijd. Den e go a waka. Den e go a waka. Den enigste sani san no e go a waka, den yorka san de a sabana. Ma ini konfo san abi posu, na ini wan presi a grontapu, den e go a waka. Den go waka go si den gaani, den pikin pikin fu den. Den e go. A so Nana Tata e sende waka go, bika Nana Tata sende meki den go luku pe den kan hanka. Mensen, A so. Dan un no prakseri taki un no abi bigi sama na un lontu. No mensen, yu abi bigi sama na yu lontu. Altijd den de. Altijd den e konfo de a lontu. Winsi den no e bai koko, den de a lontu. Den profe, den yorka, den bakru, den kromanti, den kantasi, den apuku, den aleba, den aisa, den afodu, den alamala san mi no kan kon. Den alamala de a lontu yu. Daarom noiti yu mus frede fu wan sani, se wan sani sa. Yu, daarom a de fanowdu te yu e begi na Nan Tata. Altijd yu mus taki, bo, mi e begi den wan san go a sabana tu. Den wan san ben de ini a katibo. Den wan san dede ini a katibo. Den wan san dede baka na katibo. Mi e bari un odi, mi e aksi un kon yepi mi. Bika a sani e danga mi. Mi e bari ala den, mi e kari ala pranasi kon. Efu yu a Paraku, efu yu a Kawna, efu yu a Sipaliwini, efu yu a Dritabiki, efu yu a Afobaka, winsi pe, Marawini, gwe a bakakondre. Yu abi fu tapu ya, so yu e kari den konfo, so yu e kari den yorka, so yu e kari den bakru, meki den kon tanapu nanga yu. Te yu du dati, mensen, dan winsi san de a lontu o lon gwe, bika den sama, den sani fu a pranasi o kon tanapu kon yepi yu. Daarom mensen, un no musu, te san miti yu, no sidon e bari son leisi. Te yu mag bari, ma te yu e bari, bari kon a pranasi. Bari kon a kondre. Kari na Nana Tata. A so yu mus bari, ma yu no bari, a mi Gado, ya makandana. No, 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 mensen. Taki nanga yu mofo, kari. Kari disi, kari yu granmama den, kari yu granpapa den, kari disi den. Den wan san go a sabana, kari den meki den kon yepi, bika den o yere. Den o seni boskopu gi den konfo san de a lontu. O, meki yu bari. Mensen, san mi e taigi un disi. Wan ten, wan ten. Wan yari ten. Dan so wan sani miti mi, kon fu mi bari mi ete. A wan tori miti mi, ma mi no man taki a tori. Dan mi kon a kondre, mi kon, mi no ben sabi noti ete, ba, pikinenge ben no sabi noti. Dan mi bari a kondre, no wan sma, dan mi bari sani kon. Mensen, fosi denki. Ala sani wai. Sani dyompo kon a libi so, bu, bu, bu. San mi e taigi unu, omdat sanede mi abi ervaring tapu a sani disi. Dan mi e taigi unu den sani disi. Te un sani miti unu, a eerste sani un prakseri, a trobi pe yu de. Kari den bigi sama fu yu, kari den, kari a pranasi. Dan yu o si taki no e snapu yu wan. Son leisi so te yu e prakseri a mi wan de. A no yu wan de, noiti yu wan de, noiti un prakseri a un wan de. Noiti. Noiti no prakseri yu wan de. Libi sani de a lontu, konfo de a lontu, yeye de a lontu, Nana Tata de a lontu, e si ala sani. Te Nana Tata sabi taki na libisama, wan bun libisama, i denki a o meki yu kele? No, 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 no. Srefsrefi. A no o meki yu kele srefsrefi. Dan yu mus gebruik den konfo. Yu mus gebruik den yorka, na bakru. Gebruik den, mensen. Yu gebruik den. Mensen, vandaag was a program, a konfo na wi sani, a yorka tori. Mensen, efu wan moro sani, un taki abra yorka èn san un no man ferstan abra yorka tori, un mag seni sms. Èn un tapu YouTube, mi e taki un grantangi, un subscribe tapu YouTube channel, un share a program tapu Facebook gi mi mensen, lespeki nanga grani. Èn mi e taigi un alamala tapu Facebook, kon kari den nen baka. Makela, Marijke, Gado blesi mi. San na nen dati? Almond, Jonathan, un alamala pe tapu Facebook, san mi no kari nen. Er zijn vele, vele, vele mensen op Facebook. Willy Gracia, Nelleke Akanta, Nancy Kommenburger, wat, mi no ferstan nen dati, Christian, Gracia, Carlo, Raoul, un alamala, Raiden, un alamala tapu Facebook. Mi e bari wan bigi odi tide baka tapu a program, a konfo na wi sani. Dit was Kino Fien. Mensen, efu un wani sabi moro fu sani, efu un wani meki mi taki wan sani, tra wiki un kan seni kon gi mi, maar mi e bari un fu dya uit wan odi èn mi e taigi un grantangi un alamala taki un teki a ten fu kon arki na a program. Efu mi taki wan sani san un no de eens, mensen, un taigi mi, un seni en kon, dan un kan kruderi, dan un kan taki. Mensen, mi na Kino Fien, mi na wan obiaman. A Nana Tata. Mi wani taki, wan trutru obiaman, ma meester, mi na wan obiaman, wan trutru, leki fa u kan moo fa mi taki en so. Mi na wan trutru obiaman, trutru obiaman. Nana tata e gi mi a mofu fu taki. Nana tata seni a obia kon gi mi taki mi musu poti libisama tapu pasi, bika dati mi e du. Mi e poti un tapu pasi. Mi no e dresi unu. Mi no e, ma so oli wan tori so, yo. Ma so, mi e bari odi, odi, odi. Un alamala pe un de, odi, odi, lespeki anga grani, mi e lespeki un alamala, un alamala pe un de, un e konfo fu unu, brada. Lespeki na mama fu obia, mensen. Èn dati na a moro bigi sani san a kan de. Un mu lespeki un alamala san. A no wan sani, un no si te mi e lafu, a lafu, mi e lafu, na obia e lafu, mensen. E lafu bika a sani switi gi en. A di a e lafu so. Ma mensen, odi, odi, odi. Mi na wan pikin fu a nana tata. Mi na wan pikin fu a obia fu mi. Èn mi e tan wan pikin, ma mi a wan mangenge. Èn un alamala a pikin fu nana, un alamala manengre anga uma, wan basi, basi fu unsrefi. Èn mi na basi fu misrefi, man so. Odi, odi! Tawiki.